lalte le khabu pakhat na bung kwa na tin heti henia Solomonan lalpa in le lal in asaka Solomonan chak taka atum zong ati zo vek nuwa chuan Gibeon khua a hne na a in larang khan lalpa chu Solomon hne na aronin lar le a tin lalpa chu na hne na I trong try na le I dil na ka mai ron thlen te kha ka lo ngai tha a hemi in isak hi kum khua a ka ming om tir nan ka ti thiang lim to e kamit le ka thin lung chu ta chuan a om kum khua to ang tin nang po hi thu ka pe ka piang chenga ti tura ipa Davida om anga thin lung thatak pu le ril rudik tak puwa kamit mua I oma ka thuruat te le ka ro rel te I pom reng zongin Israel te chunga hian I ramlal thu thleng chu kum khua atan ka ting hetang ipa Davida ne na Israel te lal thu thlenga thu tur I mai lovang tia ka lo tiam to ang khan amai ro chu nangine mo in tha te ne mo min zui chu min kir sana ka thu pek te le ka thuruat te ka hriat tir chu hi in pom lova pathian dang te rong in va bola in va biak chuan Israel ho te hi ram ka pe ka ta ka ti bora langa tin hemi in ka mingata na ka ti thiang lim to sa hi ka min mu phak lova ka son bo dayang ti chuan Israel te hi namtin ren te zinga ti el na le a chelamate khin na man an laniang tin he in hi sang te ma sela akal pela piang te chu makti in an la fai fu kanga inga tinge lalpan he ram le he in hi ti taka ti le an tiang tin mi ten lalpa an pathian an pu te ai guptar ma tar huai chuak tu kha an kalsana pathian dang te an vona an biaka an rong te an bolta ka wangani chu wangin lalpan heng chiat na zong hi an chunga aron thlen tir ta ni hi ti in an la changang atia tin heti hinia Solomonan in pahni lalpa in le lal in asak chung kum som ni avei nuin tura lal hiraman Solomon chu sidar thingte far thingte rangkachakte amamo apiang atum vek ania lal Solomon chu an hirama chu Galili rama khosom ni apea tin hirama chu tura khuwa tangin Solomonan khuwa apek te chu en turin achuaka adu zong anilo hlea tinani chuan ka unaw pa hengi khomi pek te hi khoi nge moningai le atia ti chuan tun thleng hian kabul ram antita ani tin hirama chuan lal chu rangkachak talen za somni athona lal Solomonan nathoka roilui pol asiam chan chu heiwang hi ani lalpa in le ama in satuatan le milote Jerusalem kulte Hazor khuate Megiddo khuate Gezer khuate siam tuatan ani ai gupta lal faro chu ahan chowa Gezer khuwa ahan la ahala chu khuwa om kanan ho te chu thata afanu Solomon nu pui hena in thana thilpek atan alo peto ani tin Solomonan Gezer khuate Bet Horon thlang ta zok khuate Balat khuate Israel rama thalera Tamar khuate Solomonan thilda khom na khuwa nei zong te atulai lirda na khuate le asakor chungchuang mi da na khuate Jerusalem khuate Lebanona tele arorel naram chung zonga Solomonan chak taka siam atum zong te chu asiamani tin Israel thate nivelo Amor hote Hit hote Peris hote Hiv hote Jebus hote la om zong te khachu an tha chung ramala om Israel tha ten an ti boral zo vek thailawate zinga chuan Solomonan chia hlo na thoka roilui pol asiama tun thleng hian Israel tha te ro chu Solomonan chia hloa asiam velova indomi te apuipa te a million te asipai ho tu te atolai lir le asakor chungchuang mi ho tu te an ni zo kani chung te chu Solomon na chunga ho tu bi zanga le somnga
na thok veng tu te chu ani Faro Fanuero chu Davida khopuya ta chu ama in Solomonan a saksaka chuan a chhota a ti chuan Milo chu a siam ta tin Solomona chuan lalpa ta na mai cham a siama chuan kum tin voithum halral thilan le remna thilhan a hlan thina lalpa ma a mai chama chuan rim tuite a hal tel bok thina chuti chuan in chu a peita a tin lal Solomona chuan Edom rama tuifinriat senkam Elot bula Ezion Geber hmuna longrual siama tin hiraman a chia lo long mi te tuifinriat a che thang longa Solomona chia lo te kalpuya atira chung mi te chu Ofira anfakala chutami chu rangkachak talen zali le somni anon hona lal Solomona hnena anon thlena